Usaha penggilingan daging mungkin terlihat sederhana, namun setelah kami melakukan observasi, ternyata prosesnya tidak sesederhana yang dibayangkan. Sebelum daging digiling, pelanggan terlebih dahulu mencuci, mencacah, dan memisahkan bagian yang berlemak. Sementara itu, pemilik usaha fokus pada proses penggilingan dan menyediakan fasilitas kerja yang digunakan oleh pelanggan. Karena pelanggan menjadi pengguna utama fasilitas tersebut, maka fasilitas kerja perlu dirancang sesuai dengan prinsip ergonomi agar lebih aman, nyaman, dan juga efisien. Pada video ini, kami akan membahas hasil observasi, analisis antropometri, serta usulan perbaikan fasilitas kerja pada usaha jasa penggilingan daging. Sebelum masuk ke analisis antropometri, kami akan menjelaskan dulu hasil observasi kami di lapangan, mulai dari bagaimana proses kerjanya berlangsung sampai bagaimana tata letak ruang kerjanya. Berdasarkan hasil observasi, pelanggan terlebih dahulu mencuci daging sendiri, kemudian mencacahnya sambil berdiri menggunakan meja pencacah setinggi 80 cm. Apabila masih ada bagian yang berlemak, pelanggan memisahkannya menggunakan telenan setinggi 15 cm sambil duduk di kursi pendek dengan tinggi yang sama, tanpa menggunakan meja. Selanjutnya, pelanggan yang ingin menambahkan bahan baku seperti tepung atau bumbu akan meletakkan seluruh bahan di meja pelayanan sebelum diproses menggunakan mesin penggiling. Namun, apabila tidak ada bahan tambahan, daging dapat langsung diserahkan pada pemilik usaha untuk digiling. Selain itu, kami menemukan beberapa kondisi yang masih perlu diperhatikan, yaitu area pencucian yang terlalu rendah sehingga pelanggan harus jongkok, kursi pelayanan yang belum berbantalan, serta mesin diesel yang cukup bising. Temuan ini yang kemudian kami dalami lebih lanjut lewat analisis antropometri. Dari sisi tata letaknya, ruang kerja ini disusun mengikuti alur pelanggan supaya tidak bolak-balik. Mulai dari area pencucian, dilanjutkan ke meja pencacah, lalu ke meja pelayanan bagi yang menambahkan bahan baku, dan terakhir ke mesin penggiling. Susunan satu arah seperti ini kami nilai sudah cukup efisien, meski beberapa fasilitas di dalamnya masih perlu penyesuaian tinggi seperti yang akan dibahas berikutnya. Analisis antropometri dilakukan untuk mengetahui apakah ukuran fasilitas kerja sudah sesuai dengan ukuran tubuh pengguna. Pada penelitian ini, kami menggunakan data antropometri orang dewasa dengan persentil yang disesuaikan dengan fungsi masing-masing fasilitas. Yang pertama ada meja pelayanan memiliki tinggi 70 cm dan digunakan sebagai tempat menampung daging beserta bahan tambahan seperti tepung atau bumbu, khusus bagi pelanggan yang ingin menambahkan bahan tersebut sebelum proses penggilingan. Apabila pelanggan tidak menambahkan bahan apapun, meja ini tidak perlu digunakan. Berdasarkan perhitungan menggunakan tinggi siku berdiri persentil kelima, diperoleh tinggi rekomendasi sekitar 71 cm. Karena selisihnya hanya sekitar 1 cm. Meja pelayanan dapat dikatakan sudah ergonomis dan nyaman digunakan. Selanjutnya yang kedua ada kursi pelayanan dianalisis menggunakan tinggi popliteal persentil kelima. Hasil perhitungan menunjukkan tinggi kursi yang direkomendasikan sekitar 44 cm, sedangkan tinggi kursi yang tersedia adalah 50 cm. Hal ini menunjukkan bahwa kursi masih terlalu tinggi sehingga kurang ergonomis bagi pengguna dengan postur tubuh yang lebih kecil. Selanjutnya, kami akan membahas hasil analisis antropometri pada area pencacahan daging berlemak, serta meja mesin penggiling. Pertama, meja pencacah daging setinggi 80 cm sudah tergolong ergonomis. Analisisnya menggunakan tinggi siku berdiri dengan persentil kelima yang mewakili postur tubuh pekerja yang relatif lebih pendek, dengan kisaran ideal 76 hingga 80 cm, sehingga meja ini sangat pas untuk menjaga postur kerja tetap netral. Yang kedua, talenan dan kursi pencacah daging berlemak setinggi 15 cm ini dinilai belum ergonomis. Berdasarkan acuan tinggi potensial persentil kelima, untuk posisi duduk standar rekomendasi tingginya adalah 44 cm karena ukurannya terpaut jauh. Kemudian yang terakhir ada meja mesin penggiling daging setinggi 100 cm.
Ini sudah tergolong ergonomis. Analisisnya menggunakan tinggi siku berdiri dengan presentil ke-95 yang mewakili postur tubuh pekerja yang relatif lebih tinggi dengan kisaran rekomendasi 95 hingga 100 cm. Sehingga pelanggan bisa memasukkan daging tanpa harus membungkuk berlebihan. Nah, dari hasil observasi dan analisis antropometri masih ditemukan beberapa risiko ergonomi. Yang pertama yaitu kursi pada pelayanan dinilai masih cukup tinggi sehingga kaki dari pelayan tersebut susah untuk menapak. Kemudian untuk yang kedua yaitu mengenai tempat pencucian daging. Tempat pencucian daging berada di bawah sehingga untuk pelanggan harus jongkok terlebih dahulu. Dan yang terakhir yaitu mengenai pencacahan untuk daging berlemak berada di bawah tanah sehingga dapat memberikan resiko pada lutut dan punggung pelanggan yang sedang mencacah. Selain itu, suara mesin diesel ini juga dapat mengurangi kenyamanan saat bekerja, baik bagi pengusaha maupun bagi pelanggan. Untuk itu, kami mengusulkan beberapa perbaikan, di mana ada kursi pelayanan yang dapat disesuaikan tingginya atau ditambahkan pijakan kaki. Kemudian, posisi tempat mencuci bisa dinaikkan agar pelanggan tidak jongkok ketika mencuci. Lalu area pencacahan daging berlemak dibuat lebih nyaman, serta menyediakan pelindung telinga saat mesin diesel digunakan dalam waktu yang lama, terutama bagi pengusaha. Secara keseluruhan, sebagian besar fasilitas kerja sudah mencukupi prinsip ergonomi. Namun, beberapa penyesuaian masih diperlukan agar aktivitas pelanggan maupun pemilik usaha menjadi lebih aman, nyaman, dan efisien.